18 февральдә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрының сәхнәһендә зур байрам Башкортостандың халык артисткаһы Миңзәлә Хәйруллинаның юбилей бенефисы уза. Ана Миңзәлә апай үҙе лә килә ята. Һаумыһығыҙ, Миңзәлә апай? Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек? Аллага шөкер. Юбилейга әҙерләнеп буламы? Әллә әҙерләнәм дип инде бына Әбиюшка спектакле беҙҙең бит инде хәҙер 6 йыл сәхнәнән төшмәй бара. Заманса комедия. Шуға үҙебеҙҙең көндәлек эштәр менән булышабыҙ инде әле. Ниңә тап Әбиюшка төшкөрү комедияһы шундай заманса шәп музыкаль комедия менән үткәрергә булдыгы дип уйлайһығыҙ? Бына ул спектакль менән үҙем дә ял итәм. Заманса комедия бит инде халык та ял итһен дип уйланым инде. Еңел комедия бөтәһенең дә тормошонда була торган хәл. Интернет селтәрҙәрендә ултыра минең төп герой Бибисара ҡарсыҡ Әбиюшка. Һәм соц селтәрҙәрҙә әүҙем ҡатнаша. Һәм бына тамашасыларға ҡыҙыҡ булыр. Ул ниндәй ҡыҙыҡтар уйлап таба икән социаль селтәрҙәр аша. Шуны тамашасы килеп күрер дип уйлайым. Әйе, шундай хәҙерге заманға аваздаш матур спектакль менән юбилейығыҙҙы үткәрергә инде уйлайһығыҙ тимәк, әйбе? Әйе, Әбиюшка .ру дип атала. Рәлиф Кинйәбаев заманында ул инде шул тиклем бына саҡ соцселтәрҙәр сыҡҡан ваҡыт бит инде. Һәм тамашасы бөтәһе компьютерҙарҙа ултырғанда әбейҙә тик ятмай, компьютерҙарға килеп йәбешә һәм ҡыҙыҡ мәҙәктәр уйлап табып, үҙенә бына тамашасыларҙы саҡырып ҡалам. Бына уның ҡыҙыҡтарын нимәләр уйлап тапты икән был спектаклдә, шуны килеп ҡараһындар. Тамашасыларымды көтөп ҡалам. Иҫләренә төшөрөп үткәрәйек. Тамашасыларҙың 18 февраль Мәҗит Гафури исемендәге Башҡорт Академия драма театрында Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Миңзәлә Хәйруллинаның Әбиюшка.ру заманса комедияһы менән юбилей бенефисы уза. Миңзәлә апай, әйтегеҙ әле, бына һеҙҙең бит әллә күпме балалар спектакльдәрендә уйнаған ролдәрегеҙ күп, бит? Шулай. Минең йәш булыуға ҡарамаҫтан бына бөтә әкиәттәрҙә лә ҡатнашам. Ул миңә тренаж формаһында ла балаларға эшләү үҙе бер ҡыҙыҡлы бит инде. Һәм Аллаға шөкөр, йәш режиссерҙарҙа ла күп эшләргә тура килә. Әле үҙебеҙҙең көндәлек эштәребеҙ дауам итә көндә. Юбилей инде спектакль менән ябай үтеп китәсәк инде дип уйлайым. Тамашасыларҙы тағы ла бер тапҡыр Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Миңзәлә Хәйруллина үҙе саҡырһын әле. Тамашасыларымды 18 февраль көндө 19 сәғәттә Рәлиф Кинйәбаевтың Әбиюшка.ру заманса комедияһында көтөп ҡалам. Мин Бибисара ҡарсыҡ ролендә. Бәлки танымаҫ та кемдер, бәлки танырҙар да. Һеҙҙе тамашасылар көтөп ҡалам. 18 февральдә Мәҗит Гафури исемендәге Башҡорт Академия драма театрында Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Миңзәлә Хәйруллинаның Әбиюшка.ру заманса комедияһы менән юбилей бенефисы уза.